নইলে আন্দোলন। নইলে আন্দোলন। Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Dadar ki Tipra Mothani leader rokni mungwi ereng ereng case khaimani bondo ma khainai. Tipra Mothani leader rokni mungwi ereng ereng case khaimani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. অবিলম্বে Tipra Mothani নেতাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে Tipra Mothani নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নয় সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। নইলে আন্দোলন। ওই অবিলম্বে নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা অভিযোগ বন্ধ করতে হবে। অবিলম্বে Tipra Mothani নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা অভিযোগ বন্ধ করতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে আন্দোলন। মিথ্যা মামলা বন্ধ করতে হবে। অবিলম্বে Tipra Mothani নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা বন্ধ করতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে আন্দোলন। Tipra ni hojelai. Tipra Motha ni hojelai. Elaka o santi khe tongnani bagwi tini ni deputation o dole dole phaibai de. Elaka o tong kwchang tongnani bagwi tini ni deputation o dole dole phaibai de. YTF ni hojelai. TWF ni hojelai. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. YTF long live. Tipra Motha long live. Khaimani batil ma khainai. Yakar choba cholinai. Yakar choba cholikha. Yakar choba cholinai. Yakar choba cholikha. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. Elaka o santi khe tongnani bagwi tini deputation o dole dole phaibai de. Elaka o santi khe tongnani bagwi tini deputation o dole dole phaibai de. Elaka o tong kwchang tongnani bagwi tini deputation o dole dole phaibai de. Nang ere khe Tipra Mothani warriors no case diary khaimani batil ma khainai. Ereng ereng khe Tipra Mothani warriors no hoirani khaimani batil ma khainai. YTF ni hojelai. TWF ni hojelai. TWF ni hojelai. Tipra Mothani hojelai. Tipra Mothani hojelai. Bubagra long live. Bubagra long live. Raja Motha long live. Ereng ereng khe Tipra Mothani warriors rokno case diary khaimani batil ma khainai. Ereng ereng khe Tipra Mothani warriors rokno case diary khaimani batil ma khainai. Yakar choba cholinai. তারা বাইরে না, আপনারা কি দাও? বাইরেন, ভাই, পুনরা জানে না। ওইদিকে গাড়ি সামনে গেলে এদিকে আগে, এদিকে। বাজারে পুরা যান। চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। Police joba marnai. Marnai, marnai. Tipra Mothani hojanai. Hojanai. YTF ni hojanai. YTF ni hojanai. আরো শক্তিশালী হবে। সুতরাং আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ হিসেবে আমরা এটাই বলতে চাই, আমরাও শান্তিতে থাকতে চাই, আমরাও পিস এবং শান্তিতে থাকতে চাই এই ত্রিপুরা রাজ্যে। সুতরাং এইভাবে রাজনৈতিক লাভালাভের জন্য যাতে আমাদের থানসাকে ভাঙার জন্য চেষ্টা না করেন, এটাই বলে রাখছি আজকে আমাদের এই ডেপুটেশনের মাধ্যমে। সকলকে নমস্কার এবং ধন্যবাদ জানাবো যে আমাদের এসডিপি সাহেবকেও আমরা ধন্যবাদ জানাবো, আমাদের ডেপুটেশন উনি রিসিভ করেছেন, উনি দেখবেন বলেছেন এবং আগামী দিনে যাতে এইভাবে কোনো false allegation case যাতে আমাদের টিপ্রাসা থানসার বিরুদ্ধে যাতে না হয়, আমরা আমাদের বুবাগ্রা লিডারশিপে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সকল অংশের জনগণকে এটাই বলতে চাই, আমরাও শান্তি চাই এবং আমরাও পিসভাবে শান্তিভাবে এই ত্রিপুরা রাজ্যে থাকতে চাই। সুতরাং এইভাবে ফলস এলিগেশন করে আমাদের বিরুদ্ধে কোনো আপনাদের লাভ হবে না, বরং আমাদের আরো শক্তি হয়ে উঠবো আমরা ত্রিপুরা মথা। সকলকে ধন্যবাদ। Jotono no ang hambai yapharo je tini o jaga deputation o phai manjak phai rokno. Jotono no koinai lama yakarwi chwng tabuk chini jani jani nogo santi khai twrwk twrwk khai chwng thanglainai, jotono no hambai. Joto je Simna amchaini tai yang Ujjwalnagar, Wakinagar je constituency khobjago, o area ni joto je warriors rok, joto adong rok, adong sung rok phai manjak phainai, joto takhuk tei bukhuk rok no ang hambai yapharo, watwi no watwi hinyawi je chini warriors ni upre je 14 ta ni upor case o Mohanpur amchaio, tei ang Simna amchaio je unavailable section rogo je case siklaijak, ereng ereng majra berwi, o case bai chwng je deputation rimani o panda o phai manjak phai bagwi ang norok jotono hambai yapharo. Chwng tini kagoj yapharkha je o kaisa letter je chini deputation ni maidhyome chwng omo yapharkha. Tabuk borokno chwng koyek din jora rwi tabukha. O jorani bisingo jodi chini warriors rokni upre je case rijak omono songsodon khe eba withdraw khaina haya khe chwng bwskangni salo teibo kotor, teibo kotor choba chwng khainai. O Ujjwalnagar, Wakinagar amchai simiya, o Lembusora amchai simiya, Simna amchai simiya, chwng sara Tripura no teibo kotor andolon khainai, chwng chini warriors ni bagwi, chwng sob somoi bong gana bwchai tongnai, bongni upre je ereng ereng case swijakmani bagwi, chwng bongni family member, bongni logi chwng sob somoi bwchai tongnai, tai chini uddesho, chini je Greater Tipraland ni chobani bagwi, chwng sob somoi, chwng kwrak khai bwskang salo chwng teibo joto bai warriors rok bai chwng thansa khai, bwskang salo chini Greater Tipraland demand bagwi chwng choba khai thanai. Hambai. Ulo tini o jaga deputation rilaina phaikha chini block president, block president bai. Chini borok rokno thansani swbainani bagwi, thansa wngwi tongmani nugwi kwbangma rajnitik bodol rok abono bokhorokni hinjakmani bagwi chwngno false case khiklaiwi chini khano Tiprasa rok je thansa wng tongmani a khano komjor khainani bagwi bongni a je chaitokmung abo kuno dino success wnglak, tamo hwnkhe chini bubagrani leadership o Tripura hani joto Tiprasa rok tabuk thansani dige himwi tongo. O thansa success wng sinaino abono saimanwino belai khe problem wngjalai tongo. Ani bagwi chwng tini o jaga hohom dodom khaiwi chini Mohanpur constituent block committee tei chini Simna block committee miliwi o jaga Mohanpur SDPO thani chini koimung khlai chwng deputation rilaikha. Tei chwng o jaga omono sakha je thinango jate kunu case o chini falsely jeta chwng nugwi tongo Arms Act, jeta chini chwng kunu jaga chwng Arms Act, hai khe ba Arms Act bai chwngno case o phasonani moto kunu jaga kunu dispute wngya. Tei chwngno o jaga NDPS case rogo, jemon chini Tiprasa, chini Mothani supporter rok je kubuni NDPS case bai gwdalna moto kunu samung khlaijakya. A jaga tini omo hai khe case rijagwi chini khano komjori khlaiwi. Chwng o tini ni norokni channel ni bisingtwi chwng sanani muchungo. Omo hai false case khachugwi chini Tipra Mothani kunu leaders rok bwkha baiglak, teibo se strongly tini norok nuk khna, tabukbo se chirikhok tongkho lama watwi hinphano watwi bisingo watwi manjaklaino chwng omo hai khe protest khlai tongo jate chini Tiprasa rokno omo hai thansa wngnano kebo ta kebeng tong hwnwi. Sir, omo bo salni patimungrokno twi case khlaikha? Kwbangma salni no tongo, jeta chwng kunu involvement kwrwi. Thanai 29 tarikh o norok Khumulwngo nukha, borok kom, borok ekdom kwrwini bagwi ah jaga bongni bokhorok mihimjak. Hingkhe abo to Tipra Mothani kunu dus ya ble, ah jaga norok Tipra Mothano dus riwi chini Tripura hasteni MP rok tei kwbangma montri rok kwbangma kok silchai tongo. Omo se naidi, norok Tripura hasteo sorkar chalogwi tongo, norok bomo hai khe hamper khai tong, borok manusrokno bomo hai khe norok je onnai khai tong, amo sakani naikhlai tongnai bebak no.